Je me souviens encore de ce soir-là. Quand j'ai franchi la porte de notre appartement parisien. Le cœur battant. Pour découvrir une table dressée avec des roses fanées et un dîner froid. Abandonné comme un rêve brisé. Benjamin. Mon amour. Mon secret le plus cher. Avait préparé tout cela pour notre anniversaire. Mais les urgences à l'hôpital m'avaient retenu. Et maintenant? Son absence hurlait comme une trahison que je n'avais pas commise. Dans ce monde où notre amour gai devait naviguer entre ombre et lumière. Entre joie volée et peur cachée. Cette disparition allait révéler des abysses de mensonges. De cœurs déchirés et de choix impossibles qui nous forceraient à affronter qui nous étions vraiment et pourquoi. Malgré la douleur. On ne pouvait lâcher prise. J'ai toujours cru que l'amour. Le vrai. Celui qui vous consume de l'intérieur. Naissait dans les recoins les plus inattendus de la vie. À Paris. Cette ville éternelle où les rues pavées murmurent des secrets anciens. J'ai rencontré Benjamin lors d'une soirée pluvieuse au Louvre. J'étais Florian. Un médecin urgentiste de 28 ans. Épuisé par les gardes interminables à l'hôpital Cochin. Cherchant refuge dans l'art pour oublier les cris des patients et l'odeur aseptisée de la mort. Lui, Benjamin, était un artiste peintre de 30 ans. Originaire de Provence. Avec ses cheveux blonds en bataille et ses yeux verts qui semblaient capturer la lumière des tableaux de Monet. Nous nous étions heurtés près de la victoire de Samothrace. Nos regards se croisant comme si le destin avait orchestré cette collision. Pardon? Avais-je balbutié. Mais il avait souri. Ce sourire qui illuminait tout. Et répondu, non. C'est moi qui devrais m'excuser. Vous avez l'air d'un homme qui porte le poids du monde sur ses épaules. Ce fut le début. Nos conversations devinrent des promenades le long de la Seine. Où nous parlions de tout, de mes nuits blanches à sauver des vies. De ces toiles inspirées par les vignobles de son enfance. De nos rêves d'une France plus ouverte où deux hommes pouvaient s'aimer sans craindre les jugements. Benjamin venait d'une famille conservatrice. Des vignerons du Sud qui ignoraient tout de son orientation. Moi. Orphelin élevé par une tante libérale à Montmartre. J'avais assumé mon homosexualité plus tôt. Mais pas sans cicatrice des amis perdus. Des regards hostiles dans le métro. Pourtant. Avec lui. Tout semblait possible. Notre premier baiser. Sous un pont lors d'une averse. Fut comme une révélation, doux. Urgent. Chargé d'une promesse éternelle. Je t'aime déjà. Florian. Murmura-t-il. Et je crus en cet amour comme on croit en un miracle. Mais les ombres planaient. Benjamin cachait notre relation à sa famille. Prétextant des voyages d'affaires pour nos week-ends à Deauville. Il ne comprendrait pas. Disait-il. Les yeux emplis d'une tristesse que je tentais d'effacer par mes caresses. Moi. Je pressais pour plus de transparence. Arguant que l'amour vrai ne se cachait pas. Cela créa nos premières fissures, des disputes où je l'accusais de lâcheté. Lui de naïveté. La France n'est pas un conte de fées. Florian. Criait-il. Ma mère est malade. Mon père traditionnaliste révélait ça pourrait les tuer. Je cédais. Toujours. Car son toucher me faisait fondre. Et nos réconciliations étaient des feux d'artifice d'émotion. Nous vivions dans un appartement haussmannien du Marais. Ce quartier vibrant de la communauté LGBT. Où les bars comme le Raid nous offraient un havre de liberté. Là. Nous dansions. Rions. Oubliant le monde extérieur. Pourtant. Les urgences de mon métier commençaient à ronger notre bulle. Les gardes imprévus. Les appels nocturnes, Benjamin patientait souvent seul. Peignant des portraits de moi qui capturaient mon épuisement. Tu sauves des vies.
Mais qui te sauve? Toi? Demandait-il. Je haussai les épaules. Fier de mon rôle. Mais intérieurement, je sentais le poids. Notre anniversaire approchait. Le 3e. Et il avait promis une surprise. Ce sera magique. Chuchotait-il. Ses lèvres effleurant mon oreille. J'avais prévu de prendre congé. Mais ce soir fatidique. Un accident multiple sur le périphérique m'appela. Des heures à opérer. À lutter contre la mort. Et quand je rentrais à l'aube, l'appartement était vide. La table dressée. Les bougies éteintes. Un mot, joyeux anniversaire. Je t'attendais. Mon cœur se serra, j'avais raté ça. Je l'appelais. Mais son téléphone sonnait dans le vide. Le lendemain matin. Paniqué. Je découvris ses affaires disparues. Benjamin avait fui. Sans trace. Me laissant dans un vide abyssal. Cette disparition fut comme un coup de poignard. Je fouillai l'appartement. Appelai ses amis. Mais rien. Sa galerie d'art à Saint-Germain-des-Prés ignorait tout. Il a annulé son exposition. Me dit le directeur. Surpris. Mon esprit tourbillonnait, était-ce à cause de moi? De notre dispute récente sur son coming out? Ou y avait-il un secret plus sombre? Je me rappelais ses appels mystérieux. Ses absences inexpliquées. Était-il infidèle? Malade? La police. Quand je signalais. Haussa les épaules, un adulte peut partir. Pas de crime. Mais pour moi. C'était un crime contre notre amour. Je errais dans Paris. Des Tuileries aux Champs-Élysées. Criant son nom intérieurement. Les larmes coulant sous la pluie. Pourquoi m'abandonner ainsi? L'amour gai. Dans cette France progressiste mais encore marquée par les préjugés. Était-il condamné à de telles tragédies? Les jours suivants furent un tourbillon de désespoir et de quête effrénée. Je ne dormais plus. Hanté par des souvenirs de Benjamin, ses rires dans les cafés de Montparnasse. Nos promenades main dans la main au jardin du Luxembourg. Où nous nous asseyions sur un banc pour regarder les enfants jouer. Imaginant un futur ensemble. Un jour, on adoptera. Disait-il. Les yeux brillants. Mais maintenant, ce futur s'était évaporé. Je pris un congé à l'hôpital. Prétextant une urgence familiale. Et me lançai dans une enquête personnelle. D'abord, je contactai sa sœur. Élise. À Avignon. Elle fut surprise, Benjamin? Il m'a dit qu'il partait en retraite artistique en Bretagne. Pourquoi? Bretagne? Il n'en avait jamais parlé. Mon cœur se glaça à un mensonge. Je décidai de fouiller plus profond. Dans un tiroir caché de son atelier. Je trouvai des lettres. Des lettres d'un certain Antoine. Un ex-amant apparemment. Datant de notre rencontre. Reviens-moi. Ben. Paris te changera. Mais notre amour est éternel. Les mots me transpercèrent. Benjamin avait un passé qu'il m'avait eu. Antoine vivait à Lyon. Selon l'adresse. Je pris le TGV. Le cœur battant. Imaginant le pire, une double vie. Une trahison. À Lyon. Je le trouvai dans un atelier d'art. Antoine. Un homme charismatique d'une quarantaine d'années. Aux cheveux grisonnants. Me regarda avec suspicion. Benjamin? Oui. Nous étions ensemble il y a des années. Il m'a quitté pour Paris. Pour une nouvelle vie.
Pourquoi demander? Je lui racontai tout. Les larmes aux yeux. Il soupira, il cachait beaucoup. Sa famille l'étouffait. Et il avait peur de l'engagement. Peut-être a-t-il fui pour ça. De retour à Paris. Cette révélation alimenta ma colère. Comment avait-il pu me mentir? Notre amour était-il une illusion? Je me disputais avec moi-même, alternant entre rage et tristesse. Dans le Marais, je croisais des couples gais, main dans la main. Et l'envie me rongeait. Pourquoi pas nous? Puis, un appel anonyme, Benjamin est à Nice. Cherché au port. Mon espoir renaquit. Je volai vers le sud. La côte d'Azur m'accueillant avec son soleil trompeur. Au port. Je le vis enfin. Assis sur un banc. Contemplant la mer. Benjamin, criai-je. Il se tourna. Pâle. Les yeux emplis de choc. Florian. Comment? Nous nous embrassâmes. Mais ce fut tendu. Chargé de non-dits. Il m'expliqua, après mon absence à l'anniversaire. Il s'était senti abandonné. Comme si mon travail passait avant nous. J'ai paniqué. Avoua-t-il. La voix tremblante. Et il y a plus, ma mère est mourante. Cancer. Elle veut que je revienne en Provence. Que j'épouse une femme pour perpétuer la lignée. Je fus abasourdi. Un secret si lourd? Pourquoi ne pas me le dire, hurlai-je. Il pleura, peur de te perdre. Peur que tu me forces à choisir. Notre dispute éclata sur la promenade des Anglais. Sous les regards curieux des touristes. Tu me trahis en me cachant ça, accusai-je. Et toi? Avec tes urgences éternelles. Tu me trahis chaque jour. Rétorqua-t-il. Nous nous séparâmes en larmes. Lui rentrant en Provence. Moi retournant à Paris. Le cœur en miettes. Mais l'amour persistait. Comme un feu couvant. Des messages s'échangèrent, regrets. Promesses. Je décidai de le rejoindre à Avignon. Pour affronter sa famille. Le voyage fut un calvaire. Mes pensées tourbillonnant autour de nos malentendus. À l'arrivée. Sa maison familiale. Un mas provençal entouré de vignes. Respirait la tradition. Sa mère, alitée, me regarda avec méfiance. Qui est-ce? Demanda-t-elle. Benjamin hésita. Puis, mon ami. Florian. Ami? Le mot me blessa comme une lame. Son père. Un homme bourru. Nous servit du vin. Ignorant tout. Ce soir-là. Dans la chambre d'invité. Benjamin glissa dans mes bras. Je t'aime? Mais c'est compliqué. Murmura-t-il. Je sentis une faille, était-il prêt à tout sacrifier? Les jours suivants révélèrent plus de secrets. J'appris que Benjamin avait promis à sa mère de se marier avec une voisine. Claire? Pour sauver le domaine familial en faillite. C'est un mariage de convenance. Expliqua-t-il. Mais mes yeux s'emplirent de larmes. Trahison. Comment peux-tu, criai-je. Il pleura, pour elle. Pour la famille. Mais mon cœur est à toi. Cela créa un gouffre, je le pressai de choisir. Lui arguant l'hypocrisie. La France évolue. Ben. Le mariage pour tous existe depuis des années. Mais il craignait le rejet. La perte. Nos nuits devinrent des batailles chuchotées. Chargées d'émotions brutes.
La tension culmina lors d'un dîner familial. Claire était là. Une femme charmante. Ignorant tout de notre lien. Benjamin. Nerveux. Évitait mon regard. Sa mère, affaiblie, annonça, Benjamin et Claire se marieront bientôt. C'est pour le bien de tous. Je sentis mon monde s'effondrer. Excusez pour un appel fictif. Je sortis dans les vignes. Les larmes coulant. Benjamin me rejoignit, Florian. Attends. Nous nous disputâmes violemment. Tu me sacrifies pour une façade, hurlai-je. C'est pour sauver ma mère, répondit-il. Mais au fond, je voyais sa peur, celle d'assumer pleinement son identité gay dans ce milieu conservateur. Tu es lâche. L'accusai-je. Et il me gifla. Regrettant aussitôt. Pardon. Je t'aime tant. Cette gifle, symbolique, brisa quelque chose. Je partis pour Paris. Bloquant son numéro. Noyant ma peine dans le travail. Les urgences devinrent mon refuge, sauver des vies pour oublier la mienne en ruine. Mais des amis communs m'informèrent, Benjamin annulait le mariage. Sa mère furieuse. Était-ce pour moi? L'espoir renaquit. Mais teinté de doute. Puis, un soir, un accident à l'hôpital, un jeune gay battu par des homophobes. En le soignant, je revis nos peurs. Nos luttes. Cela me poussa à réfléchir, l'amour exigeait-il le sacrifice total? Je contactai Benjamin. Proposant une rencontre neutre à Versailles. Ce palais de grandeur et d'illusion. À Versailles. Sous les jardins impeccables. Nous nous retrouvâmes. Il avait maigri. Les yeux cernés. J'ai tout avoué à ma famille. Dit-il. La voix brisée. Ma mère m'a renié. Mon père pleurait. Mais je ne pouvais plus mentir. Mon cœur bondit, liberté enfin. Nous nous embrassâmes. Mais il ajouta, pourtant. Il y a Antoine. Il est revenu. Offrant de l'aide pour le domaine. Antoine? La jalousie me consuma. Tu l'as revu? Demandai-je. Tremblant. Il avoua, oui. Pour discuter. Rien de plus. Mais le doute s'installa, était-ce une trahison? Nos malentendus s'amplifièrent. Menant à une nouvelle dispute. Tu me caches toujours, criai-je. Il partit en pleurs. De retour à Paris. Je sombrai dans la dépression. Des nuits aérées sur les ponts de la Seine. Contemplant l'eau noire. Me demandant si notre amour survivrait. Puis, une lettre anonyme, photo de Benjamin avec Antoine. Intime. Faux? Vrai? La rage m'envahit. Je confrontai Antoine par téléphone, laissez-le. Il rit, Benjamin m'a choisi autrefois. Peut-être encore. Cela alimenta ma paranoïa. Je décidai d'espionner. Voyageant à Provence. Là, je les vis ensemble au domaine. Riant. Trahison confirmée? Je m'effondrai. Rentrant brisé. Mais la vérité émergea lors d'un appel de Élise, Antoine aide financièrement. Rien de romantique. Benjamin te cherche partout. Un malentendu. Ma jalousie avait creusé le fossé. Honteux. Je réalisais mes erreurs, mon travail obsessionnel. Ma pression constante. L'amour gay. Dans cette France contrastée aux progressistes à Paris. Traditionnaliste ailleurs exigeait patience et compréhension.
Je décidai de tout risquer, retourner en Provence pour une confrontation finale. À l'arrivée. Le domaine était en fait mariage de Claire. Avec un autre. Benjamin m'attendait. Seul. J'ai refusé tout. Pour toi. Dit-il. Nous pleurâmes. Nous embrassant sous les oliviers. Mais sa mère. Apprenant. Nous confronta, honte, hurla-t-elle. Benjamin. Pour la première fois. Tin bon, maman. J'aime Florian. Acceptez ou perdez-moi. Elle partit en larmes. Mais ce fut un tournant. Pourtant. Un secret plus sombre surgit, Benjamin avoua une maladie chronique. Héritée. Qu'il cachait par peur de me burden. Je ne voulais pas te lier à un malade. Murmura-t-il. Choqué. Je criai, idiot. L'amour supporte tout. Cela approfondit notre lien. Mais créa un nouveau conflit, allais-je rester? Sachant les épreuves. Les semaines suivantes furent un mélange de joie et de tourments. Benjamin et moi. Réunis au domaine. Affrontions la maladie ensemble. Des visites chez des spécialistes à Marseille. Des traitements épuisants. Je suis fort avec toi. Disais-je. Tenant sa main lors des chimios. Mais sa famille persistait dans le rejet, son père évitait nos regards. Sa mère priait pour son « salut ». Cela créa des tensions explosives. Lors d'un dîner. Elle explosa, « Cet amour est un péché. Pense à ton âme. » Benjamin. Affaibli. Répondit, « Mon âme est avec Florian. » Elle claqua la porte. Nous laissant dans un silence pesant. Je me sentais coupable, étais-je la cause de cette fracture familiale? Pour ajouter au drame. Antoine réapparut. Offrant plus d'aide financière. Pour le domaine? Pas pour Ben. Assura-t-il. Mais ses regards ambigus semaient le doute. Une nuit. Je l'ai surpris en discussion intime. Qu'est-ce que c'est, hurlai-je. Benjamin pleura, rien. Juste des souvenirs. Mais la jalousie me consuma. Menant à une séparation temporaire. Je rentrai à Paris. Ruminant. Là. Un collègue gay me conseilla, l'amour vrai surmonte les tempêtes. Inspiré. Je revins. Mais découvris Benjamin hospitalisé, rechute. À son chevet. Il murmura, pardon pour tout. Nous nous réconciliâmes. Mais un nouveau secret émergea, il avait envisagé le suicide. Accablé par la pression. Cette révélation me brisa. Comment as-tu pu penser ça, sanglotai-je. Il avoua, peur de te perdre. De tout. Cela approfondit notre lien. Nous poussant à des thérapies de couple à Paris. Où nous explorions nos traumas, mon abandon parental. Sa répression familiale. La France, avec ses lois progressistes, offrait des soutiens LGBT. Mais les cœurs humains restaient complexes. Au trao arrivait, sa mère. Apprenant la maladie. Revint. Repentante. Je t'aime. Mon fils, dit-elle. Embrassant Benjamin. Mais à moi, vous l'avez corrompu. Cela déclencha une dispute familiale explosive. Où Benjamin choisit, si vous n'acceptez pas Florian. Adieu. Le climax fut inattendu, lors d'une fête au village. Des homophobes nous agressèrent verbalement. PD, hurlèrent-ils. Benjamin. Courageux. Riposta, l'amour n'a pas de genre. Une bagarre évitée de justesse.
Mais cela unit la famille contre l'extérieur. Sa mère, choquée, commença à changer. Pourtant, un twist, Antoine avoua avoir envoyé les photos truquées pour me séparer d'eux. Jaloux. Pardon? Dit-il. Partant. Trahison révélée. Benjamin. Furieux. Le bannit. Cela nous rapprocha. Mais la maladie empirait. Des nuits d'angoisse. Où je veillais, priant pour un miracle. Puis, un matin, Benjamin disparut à nouveau. Paniqué. Je fouillais, un mot. Besoin de réfléchir seul. Mon monde s'effondra. Était-ce la fin? Je le cherchais partout, de Nice à Bordeaux. Des appels à Élise, il est parti en retraite spirituelle. Spirituelle? Lui? Athée? Le doute m'assaillit, une autre trahison. Je sombrais. Imaginant le pire. Enfin. Un indice, un tableau envoyé par courrier. Représentant nous deux sous la tour Eiffel. Avec un message, rejoins-moi là où tout a commencé. Je volais à Paris. Au Louvre. Il m'attendait près de la Victoire. Comme autrefois. Florian. J'avais besoin de solitude pour accepter ma maladie. Notre avenir. Larmes. Embrassade. Mais il ajouta, je dois partir en traitement expérimental aux États-Unis. Viens-tu? Décision difficile, quitter mon travail. Ma vie? Oui. Répondis-je. Le cœur serré. Pourtant. Sa mère appela, restez. Je vous accepte. Un revirement. Elle avait lu des livres sur l'homosexualité. Prier. Changer. Pour mon fils? Dit-elle. Le dénouement approchait. Chargé d'émotions contrastées. Benjamin opta pour le traitement en France. À Paris. Soutenu par sa famille réconciliée. Sa mère? Lentement. Apprit à nous connaître, des dîners où elle posait des questions timides sur notre vie. Comment vous êtes-vous rencontrés? Demanda-t-elle un soir. Nous racontâmes. Riant des souvenirs. Son père. Plus réservé. Offrit du vin, à votre santé. Ce fut un miracle humain. Preuve que l'amour conquiert les préjugés. Mais la maladie persistait. Des hauts et bas qui testaient notre résilience. Une nuit. Benjamin faible, si je pars. Vie pour nous deux. Je pleurais, non. Tu restes. Nos amis LGBT nous soutinrent, des soirées au Marais. Où nous dansions malgré tout. La France, avec sa Pride annuelle, nous rappelait les combats gagnés. Pourtant. Un dernier conflit, Benjamin. Guéri partiellement. Proposa le mariage. Pour officialiser. Dit-il. Mais je hésitais, peur de l'engagement après tant de drames. Et si on se blesse encore, avouai-je. Il sourit, c'est ça. L'amour, risqué. Nous nous mariâmes à la mairie de Paris. Simple. Émouvant. Sa famille présente. Larmes de joie. Un happy end? Pas tout à fait, la maladie en rémission. Mais vigilante. Des années plus tard. Nous vivions en Provence. Gérant le domaine adapté en vignoble bio. Benjamin peignait. Moi pratiquais la médecine locale. Nos disputes passées? Des leçons. Merci d'avoir persisté. Murmurait-il. Je répondais, merci de m'avoir choisi.
L'amour gai. Dans cette France nuancée. Triomphait par la persévérance. Mais le souvenir de sa disparition initiale restait, un rappel que les secrets détruisent. La vérité libère. Aujourd'hui. Assis sous les oliviers. Je contemple Benjamin. Ses cheveux blonds au soleil. Notre histoire. Pleine de trahison. Malentendu. Choix déchirant. Fut un voyage vers l'acceptation. Elle nous apprit l'empathie. Le pardon. Pour les lecteurs. Elle évoque la rage contre l'injustice. La sympathie pour les luttes intimes. Dans ce monde, l'amour vrai, qu'il soit gai ou non, demande courage. Et nous l'avions trouvé.